Kecil, Om. Terus? Rambo kehilangan jejak, Om. Kok Rambo bisa kehilangan jejak? Motornya lebih Kencang. Iya. Gue hampir aja nabrak. Nyalipnya udah kayak pembalap F1. Lorenzo Lamas. Bukan. Itu mah pembalap MotoGP. F1 Yusuf. MotoGP, Atep. F1. MotoGP. Udah. Gak usah debat. Semuanya benar. Lah itu si Jamil baru datang. Ya udah, kita bilang aja sama si Jamil. Percuma kalau kita ngomong sama si Diki, nggak bakalan dianggap. Kayak judul lagu. Kekasih yang nggak dianggap. Tam, Ya. Tam. Kirimin aneh foto-foto anaknya Toyib sekarang ya. Oh, kamu mau ke rumah juragan bos ya? Buruan. Hehe, Ambo tahu. Kamu terketuk pintu hatinya dan sayang kepada anak-anak Toyib. Buruan, ya. Buruan sekarang. Ambo doakan kamu berhasil ya, Mil. Biar Ambo masuk surga. Apa? Kamu maksudnya. Hehe, sama Ambo juga. Sekarang buruan. Ya, Ambo kirim nih. Ada apa? Neng dari mana, Neng? Neng tadi habis nemuin ibu kontrakan. Abang, Neng tadi hampir ketabrak motor. Lah? Neng kagak kenapa-napa, Neng? Neng gak apa-apa. Abang, tadi yang nabrak Neng gagap. Nyebelin. Gagap. Motornya kecil, Neng. Iya, Pakai jaket kulit warna hitam. iya. Abang kenal. Kagak kenal. Tahu doang. Itu sih keponakan juragan bos, Neng. Musuhnya para supir. Semua supir gedek sama dia. Termasuk abang. Jangan-jangan dia ngikutin abang, Neng. Gawat. Tadi Neng bilang pulang dari ibu kontrakan. Rumah ini gimana jadinya, Neng? Kita cuma dikasih waktu sebulan. Bulan depan harus dibayar setengahnya. Kalau bulan depan kita nggak lunasin, kita harus keluar dari sini. Jamil sedang berangkat ke rumah juragan bos. Yang bener, Rus. Aku itu selalu benar. Kamu yang indah pernah benar. Alhamdulillah. Kamu sekarang cepat kirim foto-foto anakmu itu ke HP-nya Jamil. Ya, Yip, buruan, Yip, kirim, Yip. Lah ya masalahnya di HP gua tuh nggak ada foto-foto anak gue, Tam. Astagfirullah. Kebangetan Kang Toyib. Ayah durhaka kamu, hah? Indah menyimpan foto anak-anakmu di handphone sendiri. Lalu di handphonemu itu isinya foto siapa? Hah? Fotonya Rohim. Iya. Ih, kebangetan Kang Toyib. Amit-amit, gue nyimpen foto lu. Udah sekarang cepetan, Yip. Lu suruh si Eni kirim foto anak-anak lu ke Jamil. Jangan fotonya Rohim. Makasih ya. Jadi gitu, Ruth. Ada yang part time, ada yang full time. Tapi aku ngambilnya sih yang freelance. Oh gitu. Ya udah, mudah-mudahan aja ya. Kamu senang sama kerjaan kamu Semoga aja. dan kamu nyaman. Iya. Oh iya, Ruth. Aku harus buru-buru pulang. Soalnya besok Mbak Nuni tuh mau piknik. Yaudah yuk, aku antar. Gak usah, aku jalan aja. Deket kok. Yaudah, kamu hati-hati ya. Iya. Yaudah, aku duluan ya. Makasih ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nabila. Kalau sempat, pas sampai rumah, kamu kabarin aku ya. Iya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Astagfirullahaladzim. Bang Jamil. Juragan bos, ade. Ada Bang Jamil. Ya ampun Bang Jamil, kemana aja sih kagak kelihatan-kelihatan. Iya nih, Aa tuh kenapa sih jarang kesini? Iya abang, waktu pas kemarin abang kesini, kita semua dikunciin sama ayang bos. Padahal kita pengen banget ketemu Bang Jamil ya. Iya benar. Mau ketemu juragan bos. Oh, ayang bos lagi kagak ada. Iya, dia tuh lagi pergi. Aduh, ya Allah. Kak Jamil gak apa-apa. Abang kagak ngapa-ngapa bang? Nggak apa-apa. Nih, ayang bos lagi kagak ada. Udah di sini aja dulu ya. Oh gitu. Kalau gitu nanti aneh kemari lagi deh. Aduh, udah diem-diem dulu. Apa mau saya bikinin kopi dulu, Bang Jamil? Mau ini, saya bikinin teh dulu ya. Iya, Bang. Om. Rambo ngikutin ke kampung kecil Om. Terus? Rambo kehilangan jejak Om. Kok Rambo bisa kehilangan jejak? Motornya lebih kencang. Iya. Bang Jamil, kenapa sih kok makin ganteng aja? Lihat deh, bewoknya makin banyak. Ih, gemes. Iya, makin putih lagi. Aneh permisi dulu ya, mau ngambil uang setoran di angkot. Aduh, udah. Bang Jamil nggak usah kemana-mana. Bang Jamil tunggu aja di sini. Biar nanti urusan itu saya yang ngambilin, ya. Saya buatin teh manis aja ya. Mati aneh, mati aneh. Aduh, aduh.